Á amt bókasapninu á Akureyri er lagður metnaður í að bókakostu sapsins höfði til breyðis hóps bókasapskesta. Við val á sapnugögnum er engum í það viðað almenningur á öllum aldri eigi greiðan að gangað vönduðum og fjölbreytum sapnkosti bæði hvað var það form og inníhald og að sapnukosturinn uppfylli óskir og þarfir nótenda. Hérna á N4 er þemað í mánuðunum Nótanlegur Nóvember. Já, það er nótanlegt að lesa gó er á topp tíu listanum í amtsbókasapninu á Akureyri Amtsbóka vörðurinn veit allt um vinsælustu bækurnar Dalalif Guðrunar frá Lundi trónir efst á listanum og spennusugurnar eru hins vegar ábyrrandi á listanum góða Hvers vegna er Guðrun frá Lundi vinsælust? Já, það lítur bara að vera vegna þess að fólki finnst þú skemmtilegust Ég get ekki ímynd að minna eitthvað annað Ég sjálfur reyndi að lesa eftir en eina bók og gafst upp til t En ég held að ég sé sko algjör undertekning því að fólk gleipir þetta í sig í bílförmum um alveg. En þetta eru mörgu bindi þannig að, að þetta eru mun vinsalla heldur en kannski tölut að segja til um. Já sko þetta eru fimm bindi, bara dalalíf og, og hérna, það er nýbúið að gefa þær út og uh, svo var önnu bókættir hann hérna, að segja mann og ekki hvað hétt sem, að, sem að, var fyrsta endurútgáðan núna í þessari sirpu og hún raug beint upp á metsulilistan. Þannig að það um er eitthvað við Guðrún um Hólundi og, og það er sögur sem hún segir sem að bara ratar bent í þjóðarhertað. En þegar maður lítur á topp tíu listan þá eru krimmar bara ábyrjandi. Já, það eru á þessum tíu, tíu bókar lista, eru tvær bækur sem ekki eru spennisögur. Það er Saga Ástu, þetta er Jón Kalman og svo Guðrún um Hólundi. Svara sikrvinningurinn eh, Ragnar Jónasson, hann Já. er í öðru seti. Já. Hann er það. Og hann hefur sko, verið að slá í gegn líka í útlandum og, og bara verið að gera virkilega goða hluti. Er hann ekki frændiðin bara eða, þetta er sýlfyrringur. En í, í þriðja sæti, það, það er þess að þetta er Irsa. Já. Hún er, sko, kannski hafið tekið eittir í þar alltaf svona verið að segja spennuð þrungnar fréttir af því fyrir jólinn. Hvor sé efst Arnaldur eða Irsa. Og... Arnaldur hefur nú yfirleitt vinningin hann í Jólabokkabarátunni en, en yrsæk reynilega svo sem, að, sem er lesinn meira eða fengið fengi meira alveg á bóksum þá var hann alltaf komist ekki hálfkvistið í guðrunu En Arnaldur hann er nú þarna líka á listanum? Já, já, ég mælu ekki, er hann ekki bara í fjörða eða fymta Hann er í fymtasætið, myrkrið Já, já, og uh, það var nú einhver fréttunar bara nú í vikunni að hann var komin í eitthvað 500.000 eintökk eða eitthvað líðis Þannig að það, þetta er einhvern veginn bara eitthvað klukka sem að gengur alltaf hverju ári. Það eru núna svona ástíðaskipti, veturna ganga í garð, hvernig er businessin hjá ykkur eikstu lestur á veturna? Sko útlánu aukast ekki á bókun. Útlánun eru mest í júli. Það er vegna þess að fólk er í sumafriði og hefur meiri tíma til að lesa og líka er kannski að fara eitthvað í ferðarlag eða eitthvað svona grípumessi bók. Þannig að það er alltaf mest í mónuðurinn, eða stærsti hvaða útlán var þar. En e, margir heldast í desember, en hann er einnig að því minni. Það var allir að baka á svona, með hittaraði að lesa og býða eftir því að bækunna komi í Jólugjöf. Það er notanlegur nógumber núna. Hvernig bók fær maður sér í notanlegum nógumber? Það er náttúrulega bara bók sem þér finnst skemmtileg og notanleg. Uh, það eru bækur sem eru svona notalega sem eru mjög vinsalar eins og til dæmis bókin ekki vera sár uh, bækurna eru um litla bakaríð í Hálundunum og, og hér og þar og alls þar þær eru geysila vinsalar uh, bækur eilinu frandi um, um hérna sem kallaður napolisöðunar þær eru líka, líka mjög vinsalar og, en svo verðist nú bara notalega heitin við, sko Kanski einhver litur félast í því að lesa um einhvern annan sem er dreipin heldur maður sjálfur. Þannig að krimmi getur verið notalegur. Algjörlega, algjörlega.